Nyob zoo sawv daws na yom. Lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas ntuj no no kawg kiag li lawm na yom. Tab sis hnub no yuav ris ob peb lub pob kws no mus rau tij laug noj na. Ntev ntev tsis tau mus saib tij laug, tij laug nyob rau puag pem toj siab na yom. Tij laug nyob rau puag pem toj siab, siab kawg nkaus li, lub caij no mas yeej no tiag tiag rau yav toj siab thiab na yom. Thiab tsis tas ntawd los tij laug nkawd tau nyob khooj na yom, nkawd tau me ab ces nkawd nyob khooj na. Ces hnub no kuv tsis ua tsis tiab ntev ntev tsis tau mus xyuas tij laug lawm. Tij laug noj peb lub pob kws no ces kuv ris ob peb lub pob kws no mus rau tij laug noj na. Nyob rau pem toj siab pem no los nce toj thiab siab kawg nkaus li, mus deb deb tshaj plaws li ces kuv yuav tsis ris ntau ntau, kuv ris me me no xwb yom. Wb tuaj no ces wb tuaj ob tug na, kuv kwv ntxawg thiab ob leeg tuaj na. Lawv tuaj ib leeg ces wb tuaj ob leeg na. Tuaj txog ib nrab ke no siab kawg kiag thiab, vim tuaj deb tshaj plaws li ces kuv thiaj li tsis thaij qhov tsev tuaj ces deb tshaj plaws li laj thaij yom. Ces wb so ntawm ib ntu kev no ces thiaj thaij txij no mus xwb. Ces txij no lawm tod ces wb yuav thaij txij no lawm tod mus na yom. Saib wb mus li cas wb mam li thaij rau nej sawv daws tau saib dua na. Ces nyob zoo sawv daws na, peb sawv kev mus dua, yuav tsaus ntuj thiab. Nyob rau cov me nyuam ciab no na, lawv twb cog ntev xyoo kawg nkaus lawm na tab sis xyov tias cov av no tsis zoo av los cas, twb muaj xws li os 10 ntau lub xyoo los lawm na yom. Tsis tau pom loj li, nyuam qhuav luaj no xwb, tsis paub xyov tias tsis zoo av los xyov yog lawv tsis tu li kuj tsis paub na yom. Cov ciab no kuv twb pom zoo li ntev ntev xyoo lawm. Ib co no loj me ntsis tuaj lawm, tsis ntev nram no lawv kuj luaj lawm thiab nws kuj loj me ntsis lawm tab sis tau ib co nyob sab nram u no mas yeej me me thiab yeej daj daj li na yom. Yeej daj hlo li. Cov ntawm no los cov ntawm no ib nyuag zoo nkauj thiab loj zog me ntsis tab sis tau ib nyuag cov hauv mas zoo. Ntev ntev xyoo los lawm na. Tsis yog nej na, kuv pom lawv muaj ib co na yom, lawv nyuaj cog tsis ntev kiag no xwb twb loj dua cov no lawm ntau tab sis ua cas cov no lawv twb cog ntev ntev xyoo los lawm tab sis ua li cas nws me me na yom. Cov no nws loj tau luaj li no los mas kuv xav tias lawv luaj keev na yom, lawv luaj keev ces nws yuav loj sai heev na. Cov no nws twb loj dua tsis ntev ntawm no lawm thiab na yom. Tab sis nws kuj tsis zoo ntev xyoo los lawm. Hauv no thiab na, ib co hauv no thiab tab sis cov hauv no daj me ntsis. Cov no daj daj zoo ib yam li uas chaw kub kub ziab ziab nws twb yuav tuag tshav no, tsis paub tias yog ua cas na yom. Cov ntsis mas daj daj na, tab sis cov tod thiaj ntsuab me ntsis xwb na. Cov tom no thiaj ntsuab me ntsis xwb na, cov hauv no mas daj daj na. Tsis paub tias xyov yog tsis zoo chaw los xyov yog ua cas li na. Wb pom puag tom lub roob no tuaj na, sab tshaj plaws na, tam sim no wb tuaj nce txog pem no na. Nyob rau thaj chaw ntawm wb nyob ntawm no, yeej cua kev kuj deb zog thiab. Wb pom puag tid tuaj na yom. Nyob rau nram wb tuaj no mas raws li lub zos peb nyob mas nyob rau qhawv lub roob ntawm no sab puag hauv thiab na. Ho tsis nyob rau sab puag tid na yom, nyob rau hauv txhoj, nyob ntawm lub roob ntawm nyob hauv sab xwb. Ces wb tuaj deb tshaj plaws li, wb tuaj kom puag sab tod tuaj li los twg los txhab no thiab na. Puag sab tshaj plaws. Txog no ces kwv ris ib chim na, pob kws ntsuab mas kuj hnyiab tsawv thiab na, kuj tsis sib thiab. Koj es mus ib chim saib. Hnyav no ces kuv mam ris ib chim na. Tij laug nyob deb tiag tiag na. Tij laug nyob rau puag pem os, lub pas roob no na yom. Tij laug nyob rau puag pem lub pas roob me me puag pem na. Nyob rau puag pem lub me me os. Nyob kawg nkaus no na, lub me me os nyob rau sab puag tim u no na yom. Tij laug nyob deb tiag tiag. Puag ta wb so mas wb so puag tim no na. Wb tuaj ntawm no tuaj na yom. Tuaj ntawm no tuaj kwv ua ntej no. Wb nyuag tuaj txog ntawm lawv lub nyuag tiam lawv sib hu tias Kaum Hav, Kaum Hav no tsis paub xyov yog Kaum Hav li cas na. Puas tau hnyav, hnyav ces muab kuv tiv chim os. Tuaj txog no lawm yuav tsaus ntuj tiag tiag li. Toj roob pem los kuj tseem zoo nkauj tshaj plaws li thiab yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag, lub hnub tsis tos yus lawm na. Lub hnub txog qhov no lawm na. Ces txoj kev tsheb puag ta kuv hais ces lawv khaj tuaj rau lub phooj no na. Ces lawv tsis nyob, lawv kuj tseem sib tuaj lawm thiab, lawv ua teb ces lawv kuj tseem sib tuaj xwb li. Tab sis thaum ntej lawv khaj txoj kev no mas lawv yug qaib yug npua nyob hauv no na yom. Thiab ua txoj kev tshiab no na, lawv tab tom qheb txoj kev tshiab no tuaj mus thiab na. Tsis tas ntawd lawv tseem qheb txoj no tuaj mus thiab na. Ua yog yog lawv pem toj siab no mas lawv muaj zog khawb kev tiag tiag na, xav txog tias pem toj siab no los lawv kuj tseem nquag khawb kev tsheb tag npaum thiab na. Pem no lub ntuj los nag mas kom tawm hnub na yom, nyob tsev dawb xwb na, los kuj mus tsis tau nram khw yuav khoom li tej na. Tsuas mus lub hnub tej hnub tshav ntuj zoo nkauj txoj kev qhuav xwb na yom, lawv thiaj mus tau thiab xwb os. Tuaj txog tij laug tsev lawm na, yuav thaij ib puas ncig ntawm tij laug lub teb chaws nyob cov me toj roob zoo zoo nkauj no, tij laug lub tsev ces zoo li no xwb na, nyob pem toj siab no txom txom nyem ces. Nyob zoo phooj ywg. Tuaj ntawm no thiab los? Nyob zoo, nyob zoo, tuav tes tso. Ub, ntev tsis tau sib ntsib lawm. Tuaj no muaj hauj lwm dab tsi tuaj xyuas laus thiab xwb los yog mus dab tsi? Kuv ces nyob khoob thiab xwb ces tuaj laim laus thiab tuaj khawb nas xwb. Li ntawd yog. Ub, puag ta kuv tab tom yuav sawv kev tuaj hnov tias koj khawb nas no khawb puas tau? Khawb tau kawg mas. Li ntawd thiab. Twb ntes tau tsev tseem tom kuv sab tes lawv kaug na. Ua li cas tsis zoo ua yuav mus cia nas tom tes na. Tuaj los txog tsev yuav ntes khi no tab sis yog qhov ncauj nrawm tom kuv tes thiab. Khawb tau los thiab loj li. Tau saib. Tij laug puas nyob tsev ne? Muab tsis tas ub. Ub, tij laug muaj ib tug qaib qus no, tsis yog qaib qus, qaib dib no qus heev tshaj plaws li, tus qaib no yog laus li. Koj puas nqe qaib dib tuaj? Koj nqe, thiab koj puas yog, thiab koj puas yog? No na. Nej saib na, ob rab kaum no mas ntsia tsis tsim nyog kiag na. Cov no nej hu li cas na? Tab sis peb hu tias nas kos no na, koj tso me kuv thaij nws ob lub qhov ncauj saib nws ob rab kaum no dej rhuv luv tiag os. Ob rab kaum ntsia heev puas tau tom kuv hais. Ub, tsiv tshaj plaws os. Nws tom tom cov no. Koj muab kuv sim saib nws muaj tsawg ciab li ne. Ua tej zaum muaj ciab thiab hos yog nyias thiab os. Yim lawm os. Leej kam los? Tus niam khoob xwb. Thiab niam khoob xwb los? Thiab niam khoob yim lawm yog. Tsis tau luaj li kuj loj tsawg thiab no. Ib pliag nqa no los? Tag kis khw mas nqa khw mas yog. Vim hnub no twb tsis yog khw noj tooj ne. Tus koj paub tswv nyob pem los? Li ntawd los. Nej saib ob tug kaum no mas ntsia tsis tsim nyog kiag no, tom kiag hauv tes thiab xyov los tua li cas ces tom tes kiag na. Kuv tuav ncaj hauv lub pob qas no na. Ob rab kaum mas loj tiag tiag na, ob tug kaum no mas luaj kiag yus ib li tes rwg qab no na. Tij laug nquag yug noog tshaj plaws li, tij laug cov noog no mas ntau tiag tiag li na. Puv nkaus kaum tsev, tus loj tus me los muaj, tus npe hu li cas los muaj, kuj tsis paub kiag li thiab na. Tij laug yug kiag no tij laug thiaj paub. Nyob zoo, hais lus nyob zoo os. Koj tab tom ua dab tsi os? Tau kawg, ris koj kawg pob kws tuaj sab tiag tiag li. Ris kuj ris me thiab xwb, xav tias kuj ris ntau thiab no tab sis ris qhov me no xwb. Tab tom ua dab tsi na? Dua cov nyuag hlua no coj mus khi nqaj nrov ziab khaub ncaws xwb os. Li ntawd thiab. Tsis muaj hluas ntev los cas koj tu cov hluas koj xwb hnub twg koj txuas na. Tsis muaj hluas ntev li, coj mus khi xyoob xwb. Txoj hluas no mas khi ziab khaub ncaws mas tsis txaus ziab li na.